Bonjour à toutes, bonjour à tous. Pierre Corneille, Horace, acte 5, scène 2. Tulle, Valère, le vieil Horace, Horace, troupe de garde. Le vieil Horace. Ah, sire, un tel honneur a trop d'excès pour moi. Ce n'est point en ce lieu que je dois voir mon roi. Permettez qu'à genoux, Tulle. Non, levez-vous, mon père. Je fais ce qu'en ma place un bon prince doit faire. Un si rare service et si fort important veut l'honneur le plus rare et le plus éclatant. Vous en aviez déjà sa parole pour gage. Je ne l'ai pas voulu différer davantage. J'ai su par son rapport, et je n'en doutais pas, comme de vos deux fils vous portez le trépas, et que déjà votre âme étant trop résolue, ma consolation vous serait superflue. Mais je viens de savoir quel étrange malheur d'un fils victorieux a suivi la valeur, et que son trop d'amour pour la cause publique par ses mains à son père ôte une fille unique. Ce coup est un peu rude à l'esprit le plus fort, et je doute comment vous portez cette mort. Le vieil Horace. Sire, avec déplaisir, mais avec patience. Tulle. C'est l'effet vertueux de votre expérience. Beaucoup par un long âge ont appris comme vous que le malheur succède au bonheur le plus doux. Peu savent comme vous s'appliquer ce remède, et dans leur intérêt, toute leur vertu cède. Si vous pouvez trouver dans ma compassion quelque soulagement pour votre affliction, ainsi que votre mal, sachez qu'elle est extrême, et que je vous en plains autant que je vous aime. Valère. Sire, puisque le ciel, entre les mains des rois, dépose sa justice et la force des lois, et que l'État demande aux princes légitimes des prix pour les vertus, des peines pour les crimes, souffrez qu'un bon sujet vous fasse souvenir que vous plaignez beaucoup ce qu'il vous faut punir. Souffrez, le vieil Horace. Quoi? Qu'on envoie un vainqueur au supplice? Tulle. Permettez qu'il achève, et je ferai justice. J'aime à la rendre à tous, à toute heure, en tout lieu. C'est par elle qu'un roi se fait demi-dieu. Et c'est donc je vous plains qu'après un tel service, on puisse encore contre lui me demander justice. Valère. Souffrez donc, ô grand roi, le plus juste des rois, que tous les gens de bien vous parlent par ma voix. Non que nos cœurs jaloux de ces honneurs s'irritent, s'il s'en reçoit beaucoup, c'est au fait le mérite. Ajoutez-y plutôt que d'en diminuer, nous sommes tous encore prêts d'y contribuer. Mais puisque d'un tel crime il s'est montré capable, qu'il triomphe en vainqueur et périsse en coupable. Arrêtez sa fureur et sauvez de ses mains, si vous voulez régner le reste des Romains. Il y a de la perte ou du salut du reste. La guerre avait un cours si sanglant, si funeste, et les nœuds de l'hymen, durant nos beaux destins, ont tant de fois uni des peuples si voisins, qu'il est peu de Romains que le parti contraire n'intéresse en la mort d'un gendre ou d'un beau-frère, et qui ne soient forcés de donner quelques pleurs dans le bonheur public à leur propre malheur. Si c'est offenser Rome et que l'heure de ses armes l'autorise à punir ce crime de nos larmes, quel sang épargnera ce barbare vainqueur qui ne pardonne pas à celui de sa sœur, qui ne peut excuser cette douleur pressante que la mort d'un amant jette au cœur d'une amante. Quand près d'être éclairée au nuptial au tombeau, elle voit avec lui son espoir au tombeau. Faisant triompher Rome, il se l'est asservi. Faisant triompher Rome, il se l'est asservi. Il a su sur nous droit et de mort et de vie. Et de nos jours criminels ne pourront plus durer qu'autant qu'à sa clémence il paraîtra l'endurer. Je pourrais ajouter aux intérêts de Rome combien un pareil coup est indigne d'un homme. Je pourrais demander qu'on mit devant vos yeux ce grand et rare exploit d'un brave victorieux. Vous verriez un beau sang pour accuser sa rage, d'un frère si cruel et rejaillir au visage. Vous verriez des horreurs qu'on peut concevoir, son âge et sa beauté, vous pourrez émouvoir. Mais je hais ces moyens qui semblent l'artifice. Vous avez à demain remis le sacrifice. Pensez-vous que les dieux, vengeurs des innocents, d'une main parricide acceptent de l'encens? Sur vous ce sacrilège attirerait sa peine, ne le considérez qu'en objet de leur haine. Et croyez avec nous qu'en tous ces trois combats, le bon destin de Rome a plus fait que son bras.
puisque en ces mêmes dieux, auteurs de sa victoire, ont permis qu'aussitôt il en souilla la gloire. Et qu'un si grand courage, après ce noble effort, fut digne en même jour de triomphe et de mort. Sire, c'est ce qu'il faut que votre arrêt décide. En ce lieu, Rome a vu le premier parricide. La suite en est à craindre et la haine des cieux. Souvenez-vous de sa main et redoutez les dieux. Tulle. Défendez-vous, Horace. À quoi bon me défendre? Vous savez l'action, vous la venez d'entendre. Ce que vous en croyez me doit d'être une loi. Sire, on se défend mal contre la vie d'un roi. Le plus innocent devient soudain coupable. Quant aux yeux de son prince, il paraît condamnable. Ses crimes qu'envers lui, se vouloir excuser, notre sang et son bien, il en peut disposer. Et c'est à nous de le croire, alors qu'il en dispose, qu'il ne s'en prive point sans une juste cause. Sire, prononcez donc, je suis prêt d'obéir, d'autres aiment la vie et je la dois haïr. Je ne reproche point à l'ardeur de Valère, qu'en amant de la sœur, il accuse le frère. Mes vœux avec les siens conspirent aujourd'hui, il demande ma mort, je la veux comme lui. Un seul point entre nous, mais cette différence, que mon honneur par là cherche son assurance, et qu'à ce même but nous voulons arriver, luire pour flétrir ma gloire et moi pour la sauver. Sire, c'est rarement qu'il s'offre une matière à montrer d'un grand cœur la vertu tout entière. Suivant l'occasion, elle agit plus ou moins, et paraît forte ou faible aux yeux de ses témoins. Le peuple qui voit tout seulement par l'écorce s'attache à son effet pour juger de sa force. Il veut que ses dehors gardent un même cours, qu'ayant fait un miracle, elle en efface toujours. Après une action pleine, haute et éclatante, ce qui brille moins remplit mal son attente. Il veut qu'on soit égal en tout temps, en tout lieu. Il n'examine point si lors on pouvait mieux, ni que s'il ne voit pas sans cesse une merveille, l'occasion est moindre et la vertu pareille. Son injustice accable et détruit les grands noms. L'honneur des premiers faits se perd par les seconds. Et quand la renommée a passé l'ordinaire, si l'on en veut déchoir, il faut ne plus rien faire. Je ne vanterai point les exploits de mon bras. Votre Majesté, sire, a vu mes 3 combats. Il est bien malaisé qu'un pareil les secondes, qu'une autre occasion à celle-ci réponde, et que tout mon courage, après de si grands coups, parvienne à des succès qui n'aillent au-dessous, si bien que pour laisser une illustre mémoire, la mort seule, aujourd'hui, peut conserver ma gloire. Encore la faillit-il sitôt que je eus vaincu, puisque pour mon honneur j'ai déjà trop vécu. Un homme tel que moi voir sa gloire ternie quand il tombe au péril de quelque ignominie, et ma main aurait su déjà m'en garantir. Mais sans votre congé, mon sang n'ose sortir. Comme il vous appartient, votre vœu doit se prendre. C'est vous le dérober qu'autrement le répandre. Rome ne manque point de généreux guerriers. Assez d'autres, sans moi, soutiendront vos lauriers. Que votre Majesté désormais m'en dispense, et que j'ai fait vaut quelques récompenses. Permettez, ô grand roi, que ce bras vainqueur, je m'immole à ma gloire et non pas à ma sœur.